Ki meaning jengmot ki bangi day bantem English tu kasi. Aleng in yape ya kane ka jing hikai. Lada pyo sngeu jeng mentoy na kane ka video. Wanam klet ban share lem shaki perlok. Lane hayeng sen chong pi. Wanam klet ro ban page step by step kenang ba ping yo jeng mentoy na kane ka video. Wanam klet ro ban like, share and subscribe ya kane ka channel. Sngeu ba check ya ki link about description. Aleng in yape. Question kamot kajing maham. Center kamot balong pedang. Challenge kajing yako. Charity kajing le isin a. Kolek uparalak bayatrelang. Confess la. Ko operet yatrelang. Curious bakwa tip. Defense kamot kajing yada. Delicious babang. Demolish kajing pendo. Deserve badai hok banyo. Determine kajing kot jengmot. Diminish penduna. Down kajing artatin. Encourage kamot ay mensin. Extend penjerang. Formality kajing pendep rukam. Gratitude kajing sengengu. Gas kajing antat. Honor kaburam. Hope kamot kajing kermen. Humble kajing sengeurit. Hurry kajing kerki. Hurt penmang. Ignore kentang. Impartial Wimsha Shiliang. Implement Penterigam. Improve Kam Penpa. Income Kajing Yo. Innocent Baloi Loi. Initiative Kajing Stang. Instruct Tha. Introduce Penito. Justice Kaha. Listen Sengap. Manner Kaakor. Mercy kamot kajing isin a. Mistake kajing bakla. Miracle kakamba. Natural balong hi. Option kajing jet. Opportunity kelat kakabu. Panic kajing teng. Perfect bajanai. Pretense le menle. Purchase kid. Regret babe. Regular bastista. Remind penkenmau. Repents kelabamut. Rescue penlayim. Research kajing wad benia. Respond kemut jubab. Return penpai. Salvation kajing penim. Scared kajing teng. Scrutiny kajing penbenia. Similar bias rem. Sources katan rai. Special kakerpang. Speech kamut kajing keren. Starvation kajing yap tangan. Summon khot hajir. Sympathy kajing sengaulam. Thrice lysin. Thing berkat. Ceriten kajing berngam. Take barben. Transform kamut penkeladur. Unemployed baklem kam. Unexpected baklem kmi lenti. Unfortunate basniu bok. Violate penkeng an. Worse bakam sniu.